Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah allazi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi samiil alimi minasy syaithanir rajim. Walau tara ijid zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aidihim akhriju anfusakum al yauma tujzauna azabal hun bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghairal haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Shadaqallahul azim. Bapak Ibu ikhwatu iman, jamaah taklim Masjid Al-Fitrah, Perumahan Gria Prima Asri, Balai Endah, Kabupaten Bandung, yang semoga senantiasa dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Tema taklim kita pada pagi ini, jeritan orang kafir di akhirat. Perlu kita ketahui, bagi orang-orang kafir, orang-orang yang durhaka, mereka menjerit tidak cuma di akhirat, tetapi ada pada 3 tempat. Pertama, menjerit di saat sakarat. Kedua, menjerit di saat di alam kubur. Dan yang ketiga, menjerit di alam akhirat. Ibu bapak ikhwatu iman rahimakumullah, mengawali taklim kita pagi ini, ada pengalaman dakwah saya 10 hari ke belakang. Saya mendapat kehormatan dari salah seorang jamaah. Dia salah seorang pengusaha muda, tergolong sukses. Lalu kemudian ibunya usia 89 tahun, masuk ruang ICU. Pertama penyakit ujur dan disempurnakan secara medis komplikasi. Di ICU dia sudah memasuki bulan kedua. Keberadaannya sudah tidak berdaya, sangat bergantung dari alat medis. Mulai dari hidung, mulut, tenggorokan sampai ke perut, semuanya dipasang selang. Si ibu teh yuswana 89 tahun. Jadi sudah tergolong nini kolot. Dan dia ngagoler 2 bulan tehudang-hudang. Di mana-mana nu ngagoler mah tehudang. Saya perhatikan yang bersangkutan sudah tidak lagi mampu berkomunikasi. Dan saya terbiasa di saat menghadapi kasus seperti itu, hanya mengandalkan doa yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
di mana Nabi mengajarkan kepada kita, jika ada saudaramu yang sudah sakit tidak berdaya dan tidak ada penentuan akhir secara medis, maka mohonlah kepada Allah keputusan yang terbaik. Redaksi doanya sering saya sampaikan, kalau yang sakitnya perempuan, maka domir hu diganti pakai domir ha. Ini karena masih hidup, belum mati. Kalau sudah meninggal, mau mayit lelaki atau jenazah perempuan, boleh pakai domir hu dua-duanya. Tetapi kalau di Indonesia, kekeh harus tetap berbeda. Kalau jenazahnya wanita, pakai domir ha. Allahumma gfir laha warhamha dan seterusnya. Kalau jenazahnya lelaki, harus pakai domir hu. Allahumma gfir lahu warhamhu dan seterusnya. Persoalannya, bagaimana kalau mayitna bencong? Itu huha apa hahu? Tentu saja kalau mayit bencong bukan huha, bukan hahu, tapi he. Gitu. Allahumma gfir lehe warhamhe wa akrim nujulehe. Karena bencongnya orang India. Bapak Ibu ikhwatu iman, kemudian saya bacakan doa kepada si ibu yang sudah tidak berdaya tadi. Allahumma ahyiha ma kannatil hayatu khairulaha. Ya Allah, hidupkanlah untuk orang ini jika hidupnya lebih baik untuk orang ini. Wa tawaffaha ma kannatil wafatu khairulaha. Dan wafatkan saja ya Allah kalau memang wafatnya lebih baik buat orang ini. Dan ini doa andalan saya kalau menghadapi pasien yang sudah tidak ada keputusan medis. Saya baca berulang-ulang, alhamdulillah, diputuskan Allah, dia meninggal dunia. Jadi rata-rata nutedamang, lalu dalam keadaan tidak berdaya, upami ku abdi didorong ku doa iya, alhamdulillah mararaut maut. Bilih di dia ayat kapayun nuhese maut mangga. Tapi jangan kemudian doa ini dicatat, diapalkan, sudah hafal ningali mitoha nyeri huntu eta minantu nurus tunjung. Sampai di mana beta? Setelah saya selesai menuntun pasien dari orang tua jamaah yang mengundang saya itu, di sebelah kanan pasien tersebut keleresan di ruang ICU itu berjajar. Nu tedamang teh ngajajar, kanan kiri tangan sudah tidak bergerak, dek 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 dek. Bunyi mesin net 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 nut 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 pokoknya mah teu ngeunaheun ningalin lagi. Tadi sabelahna ada satu orang pasien ngejerit. Maaf, karena rumah sakit ini rumah sakit yang dikelola oleh orang-orang non muslim dan dia terbesar di kota Bandung. Lalu menjeritnya itu minta kunci jeung manggil si bapak. Awalnya saya tidak paham. Bapak, mana kunci? Bukakan panto, bahasa Sundana gitu. Genggam tanganku erat-erat, jangan kau lepaskan selamanya. Ternyata setelah saya masuk ke ruang si ibu itu, dia menjerit dengan menggunakan kalimat manggil-manggil si bapak minta kunci. Ternyata dia itu manggil Tuhan Bapa di surga. Jadi orang Nasrani bari nyepeng salib manehna teh. Bapa, Bapa, ting Bapa nu mana?
minta kunci pamukakeun panto surga. Genggam tanganku erat-erat, jangan kau lepaskan selamanya. Saya sampai hafal itu. Karena dia berulang-ulang berucap kalimat yang sama. Awalnya saya tidak paham. Tetapi setelah saya cermati, oh, nu dipanggil si Bapa teh Tuhan Bapa di surga. Keun bae eta mah urusan manehna. Dan saya datang ke ruang orang itu bukan untuk mendorong doa, tapi melong kuring teh. Setelah saya pelong, eta jelema teh ditakdirkeun maut. Yang menarik Bapak Ibu, kematiannya menjadi pelajaran penting buat kita. Mulutna calangap, matana beuntak. Dan saya mencoba mencari jawaban dalam Al-Quran. Orang-orang yang meninggal dunia dalam keadaan tidak bertauhid kepada Allah, alias musyrik, dia akan mendapatkan perlakuan kasar dari para malaikatul maut. Bapak Ibu bisa lihat dalam Al-Quranul Karim, surat Al-An'am atau surat ke-6 ayat ke-93. Hubungan ayatnya surat ke-8 atau surat Al-Anfal ayat 50. Dua ayat ini saling mengisi dan melengkapi. Intisarinya sama. Allah memberikan penjelasan bagaimana malaikat memperlakukan orang-orang durhaka, orang-orang kafir, orang-orang fasik, orang-orang munafik di saat sakaratul maut. Dina eta ayat Allah nerangkeun, walau taro, dan sekiranya engkau Muhammad mampu melihat, sangat dahsyat, ijid jolimuna fi gomaratil maut, di saat orang-orang durhaka, orang-orang zolim dalam tekanan-tekanan sakaratul maut. Para ahli tafsir nerangkeun nu dimaksud tekanan-tekanan sakaratul maut proses pendorongan ruh. Jadi ruh teh di badan seseorang itu ketika mau meninggalkan kehidupan dunia tidak ditarik serta-merta, tetapi bertahap. Ini bagian kasih sayang Allah kepada manusia. Walaupun dia itu musyrik, Allah tetap nyaah, tapi terbatas nyaahna. Hadirin, maaf, ruh itu didorong dari telapak kaki. Itu sebabnya kita mensitir orang ini sudah masuk ke stadium sakratul maut kalau telapak kakinya tiis. Dan jawabannya kenapa orang yang dinyatakan sudah dekat kematiannya telapak kakinya dingin? Karena ruhnya sudah meninggalkan kakinya sampai lutut, ruhna naik ke luhur. Dari lutut ruh naik ke pusat. Dari pusat ruh naik ke perut. Dari perut naik deui ka dada. Di dada ruh teh naik di ketenggorokan. Di saat orang bernapas sudah dengan otot tenggorokan, eta teh ciri eta jelema ruhna tos aya di tenggorokan. Dan disinyalir kuat dari sementara pendapat, kalau orang napasnya sudah di tenggorokan,
Allah sudah memberi kemampuan kepada orang itu untuk menyaksikan kehadiran malaikatul maut. Makanya mimik atau ekspresi wajah dari orang yang napas yang sudah di tenggorokan, kalau yang berdosa tidak tenang, kalau yang soleh tenang. Dan saya mencium ini yang hadir, insya Allah husnul khotimah sadaya. Pokoknya mah tugas Bapak Ibu amin weh. Amin. Jadi ngadoakeun dulur supados husnul khotimah teh keur hirup kieu, benang doakeun sing husnul khotimah supaya ada kesempatan berjuang. Jangan sudah jadi mayit. Mudah-mudahan ya mayit husnul khotimah geus maot. Geus tergantung kalakuanana. Ye ngadoakeun ngarah husnul khotimah mah keur hirup. Ini yang disebut talqin. Jadi mentalkinkan orang itu yang paling efektif keur hirup keneh. Paling lambat keur sakarat. Lamun geus jadi mayit geus teu bisa ditalkinkeun. Pandi urang mah sok aya keneh. Di jero kubur hayu nalkinkeun mayit. Lamun anjeun ditanya saha Tuhan anjeun, jawab ku anjeun Allahu Rabbi. Tah eta teh lieur. Sidik jelema geus teu bisa ngamalkeun. Semohon Bu, Kade, tong nundutan heula. Sampai di mana Bu? Sampai di mana? Yuh hadirin, orang-orang durhaka di saat memasuki stadium sakratul maut, wal malaikatu basitu aidihim. Malaikat-malaikat pencabut nyawa diturunkan Allah menghadap kepada orang tersebut. Bentuknya bentuk jama'. Wal malaikah bentuk jama'. Lebih dari satu. Karena memang malaikat pencabut nyawa atas orang per orang itu lebih dari satu. Sebagian menerangkan malaikat itu waktu datang jumlahnya lebih dari satu dan mereka membagi tugas. Ada yang mendorong ruh, ada yang mengajak bicara, ada yang berdiri, yang soleh, ada yang berdiri di sebelah kanan, yang durhaka malaikatnya berdiri di sebelah kiri. Tanu nantung di sebelah kanan orang engke, senyum ka urang teh. Karena orang Islam mah senyum. Komo ye jamaah ieu mah ye abdi mah yakin lah. Ti ayeuna ge geus senyum wae. Eta malaikat teh senyum ka urang. Ngabentangkeun sayap kanana. Lalu terlihat tempat tinggal kita di akhirat. Makanya saya sering katakan salah satu ciri orang yang disinyalir husnul khotimah kematiannya itu wajahnya miring ke kanan. Lantaran manehna melong ke kanan. Bisi teu percaya sok geura. Tipayun. Tapi ini rahasia. Jangan kemudian ibu bapak diopname cing ganjelkeun ke kanan ye. Balik deui ke kualitas amalanana. Jelema doraka mah kajen didorong kieu ku malaikat mah dipalitekeun deui ka kiri manehna mah miringna ka kiri. Lalu ada malaikat yang siap membungkus roh orang Islam yang beriman. Allahu Akbar. Bapak Ibu, jelema doraka mah digebugan. Lihat dalam surat Al-Anfal ayat 50. Walau tara ijid yatawaffal ladzina kafaru
wal malaikatu basitu aidihim akhriju anfusakum. Ya, orang durhaka mah yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Dipukul mukanya, dipukul punggungnya. Digebugan jelma durhaka mah digebugan. Sing percanten. Ah, Ustad, tapi ketinggalina siga nu tenang. Siga. Siga mante. Siga nu tenang geuning. Ya, jelema durhaka mah mulutna calangap. Kunaon bet calangap? Oh, make bet dia. Kunaon bet calangap? Sok teu make bet teu ngeunaheun. Lantaran jelema durhaka mah waktu mau dicabut rohna ngalawan, teu siap maut, ruhna ditahan habis-habisan. Surat Al-Munafikun surat 63 ayat 10. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa as-saddaqa wa aqum minas solihin. Ya Allah, kalau bisa mah cing entong ayeuna kuring dicabut teh nyuhunkeun tambahan waktu arek samenit ya wios keur sedekah jeung beramal soleh cet manehna. Tak ieu teh jeritan orang durhaka di saat sakaratul maut minta ditambah jatah waktu hidupna. Mangkani dalam surat Al-A'raf ayat ke-34, wa ijaja ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau ajal sudah datang, maka tidak bisa diakhirkan, tidak bisa dipercepat. Jadi jelema durhaka mah ngejerit, entong ayeuna, kuring can siap maut ya Allah. Nyuhunkeun samenit deui mah, kuring bade sedekah jeung beramal soleh. Ditahan rohna bebeakan ku manehna. Tungtungna ku malaikat, disambut rohna dari rongga mulut, ditarik paksa, digiwing. Apa itu digiwing teh? Cing mana orang Sunda? Naon Indonesia nya digiwing tah? Digiwing langsung rohna, aduh, ya bahasa Sunda deh ya. Rohna dibenyeng. Aduh. Saya senang ku bahasa Sunda teh banyak istilah yang aneh-aneh. Digiwing jeung dibenyeng. Ditarik, didudut paksa, eta roh teh dibenyeng, langsung dibawa langsung ka luhur. Tidak dibungkus sedikit pun. Allahu Akbar. Nyerina luar biasa. Dari rongga mulut, matana muka. Na'udzubillah min. Apakah selesai? Tidak. Nu durhaka mah di alam kubur sarwa ngajerit teu eureun-eureun. Lantaran ajab ku Allah geus disiapkeun kamaranehanana. Summa yudayiku alaihi fil qabrihi illa an takhlifa lahu minha. Kami himpit seluruh jasadnya hingga hancur berantakan. Ngejerit, lolongan jeritana teh sangat memilukan, saking ku nyerina. Sampai kapan orang-orang durhaka ngajerit terus di alam kuburna? Dugikeun datang hari berbangkit. Lamina luar biasa no durhaka mah. Model orang meser obat di apotik jeung kabogoh nu geulis sajam asa samenit. Leres henteu, Pak? Ngadaguan obat di apotik
sajam asa semenit jeung kabogoh mah. Tapi lamun ngadaguan obat di apotik jeung nini asa sajam. Punten ibu nunggus nini. Sampai di mana, Pak? Nudoraka ngajerit di alam kuburna. Satu dipukul kepala depan, kepala belakang, goak ngajerit. Datang binatang melata yang disebut suja al-akra atau tinin, sejenis ular. Badannya seperti leher onta dewasa. Binatang itu jumlahnya 99 ekor. Matanya buta, telinganya tuli. Giginya taring semua. Luhur 88 huntu taring, bawah 99 gigi taring. Dari 99 ekor itu, satu ekor memiliki 7 kepala. Kabayang tuh, 88 ekor, tapi saekor teh ngagaduan 7 kepala. Kernaon eta Allah nyiptakeun makhluk eta di alam kubur teh keur ngagegelan daging-daging jeung tulang-tulang jelema doraka. Digegelan, ngejerit teu eureun-eureun. Mangkaning di alam kubur mah nyalira teu aya nu nulungan urang. Tah dagoan tah jelema-jelema nu sok nyobek-nyobek Al-Qur'an, sok ngaduruk-duruk Al-Qur'an di Swedia, dagoan sia. Lamun aya ibu-ibu nu teresep ka pangajian, moyokan ibu-ibu nu datang ka pangajian, eta jelema dagoan sia. Engke dina sakarat didudut sia, dibenyeng sia. Allahu Akbar. Mengerikan. Banyak orang yang sudah tidak sadar tentang itu. Ini sebuah kepastian. Al-Quran sudah menerangkan. Di saat mereka dikumpulkan di padang mahsyar, dihisab dan dimizan, dipertontonkan amal-amalnya. Ya wailatana ma lihajal kitab. Tuhan, kitab apa ini? La yugadiru sogiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kenapa semuanya tercatat? Jadi tidak ada yang lepas dari pantauan Allah. Semua kelakuan jelema teh dicatat ku Allah. Engke ditembongkeun di akhirat. Nu doraka eta teh loba nu gorengna, makana manehna ngajerit, ya wailatana, celakalah kami. Ieu kitab naon? Geuning aya sagalana. Langsung jelema-jelema doraka teh dipecut, make pecut seuneu. Maaf ini, karena direkam bisi manehna lalajo. Kan masuk YouTube. Manehna muka, walau sia kitu. Yuh, jelma doraka, orang-orang kafir di akhirat tangan kanana dibelitkeun ka beheungna. Telapak kanana ditukang. Ieu. Tangan kirina diabuskeun ke dada kanan. Tembus ka tukang. Maka telapak tangan kiri yang sudah tembus ke dada ditembuskan ku Allah, dipertemukan dengan telapak tangan kanannya, digenggam, tarik, bengket ku rantai panas. Sok bapak ibu praktekkan sorangan. Nyeri, yo aina tangan kanan tarik ke leher, nyeri. Aina ditarik ku malaikat. Dipertemukan telapak tangan kiri, bengket make rantai panas, tarik ke handap, tungkul ta jelema,
bengket dari ke pergelangan kaki kanan kiri, terhuyung antara kafir jeung kafir, rantai jeung rantai. Nah hiji lempangna eta jelema ngesot, matana biru, lain berem deui biru, dari mulutnya mengeluarkan air liur siga anjing kehausan, ngerintih balangkeun ku malaikat ke jurang neraka. Walau tara maaf poho deui semangat teuing kudu nginum heula ya mah. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama jumara. Tak eta orang-orang kafir berbondong-bondong digiring ku malaikat menuju neraka. Hatta ijaja, ketika mereka di depan pintu-pintu neraka, malaikat bertanya, alam ya'tikum rusulun minkum yatsluna alaikum ayati rabbikum wa yunjirunakum liqa'a yaumikum haja. Apakah pernah datang kepadamu rasul dari bangsamu, dari manusia, yang menyampaikan ayat-ayat Allah dan menceritakan tentang pertemuan pada hari ini? Lagi-lagi orang kafir menjawab, bala, benar pernah datang. Saya pernah mendengar Tengku Maulana ceramah wae di Alpitro, tapi kuring tidak tertarik karena tidak dibukakan hidayah. Walakin haqqat kalimatul ajabi alal kafirin. Ya, geus tetap keputusan Allah, kamu akan masuk ajab Allah. Balangkeun ku malaikat di bibir neraka, dugikeun ka dasar neraka, eta teh bertahun-tahun ngapung. Tahun-tahunan tah gedebuk karaka kuping labuhna, gedebuk bertahun-tahun saking ku jerokna eta neraka. Dugikeun ka neraka manehna teh ngajerit deui teu eureun-eureun. Rabbana absarna, Tuhan, kami sudah melihat geuning neraka teh kieu tuh. Wasami'na, kami mendengar jeritan-jeritan manusia di sini ya Allah. Parji'na, kembalikan kami ya Allah ke Balai Endah. Balai Endah nageng geus owo. Untuk apa? Na'mal solihah, untuk beramal soleh. Inna mukinun, dan kami siap beriman. Naon cek Allah teh? Ihsahu fiha. Maaf kalau menggunakan bahasa kasarna, cicing sia didinya. Maaf ya teh kasar yuk. Lamun nu leuwih kasar deui aya ngejedok sia. Eta nu leuwih kasar. Ya Allah, kami sudah melihat neraka gieu. Menjerit orang-orang kami mendengar. Parjina, kembalikan kami ke alam dunia. Agar kami na'mal solihan, untuk bisa beramal soleh. Inna mukinun, agar kami juga bisa menjadi orang beriman. Allah hanya menjawab, ikhsahu piha, wala tukallimun. Surat Al-Mu'minun ayat 108 eta teh. Allah teh ikhsahu fiha wala tukallimun. Cicing sia didinya tong loba naon teh? Tong loba nyarios. Oh, nyarios mah alus teuing. Tong loba ngabacot. Meureun. Kalau Allah sudah marah ya sudah.
dia penuh kehinaan. Nakisu ru'usihim, kepalanya tertunduk penuh kehinaan. Inda rabbihim, di sisi Tuhannya mereka tungkul tersanggup ningali Allah, ku Allah dicarekan. Na'udzubillah min. Berangkat dari semua ini, Bapak Ibu, saya berpesan, berusahalah sekuat tenaga untuk menjaga iman Islam kita. Jangan pernah kita keluar dari Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kade, orang yang mati di luar bertauhid celaka dunia akhirat. Banyak berdoa ke Allah, ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinika. Minta ketetapan di hati orang supaya orang tetap dalam keadaan Islam. Rabbana la tuji qulubana ba'da ijhadaitana. Eta sering dibaca. Kalau tidak hafal pakai bahasa sendiri saja. Mudah-mudahan Allah meridhoi pertemuan kita. Bila ada tutur kata yang tidak berkenan, neda dihapunten lahir batin. Suara saya sudah perak, kedah dibantu ku cai jeruk. Unggal disuguhan teh cai herang deui. Padahal kuring cai jeruk ya beuki. Tapi da panitia aya alasan, Ustad ya cai herang teh sehat, sumuhun cai jeruk langkung sehat. Jeruk mah pugu-pugu aya vitamin C, ari herang mah vitamin B, ser. Terima kasih Bapak Ibu. Semoga Allah Subhanahu wa taala menguatkan iman Islam kita, menyehatkan lahir batin kita, dan mudah-mudahan saat sakaratul maut urang dimudahkan saat sakaratul mautna sing kenging derajat husnul khatimah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rezeki wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa taubatan qoblal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Aqulu qawli haja wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.